Николай Кручинкин Мордовиясо поиск куронь теицянть ды прявтонть чачонзо марто муралось курок мазылгавтсы Саран ошсо Косаревень куросо кудонть. Паро тевесь топавтови Росмолодежь од ломанень тевтнень коряс федеральной агентствань грантонть кирдемга. Шкинемань важодемань меельце эскелькстнэнь неизь Екатерина Евстигнеева ды Денис Мамочкин. Превей, кеме вановтозо каяви менельс. Тонавтыця, кона тусь свалшкас, муралонь лемень смустесь панжови сеске. Артовксось колави зярыя пельксэс, конатне велявтыть верев ливтиця ашо каргокс. Косаревень куросо кудонть лангсо Николай Кручинкинэнь портретэнь артоманть те меельце эскелькс. Мордовиясо поиск куронь теиця ды прявт. Алкуксонь патриот, конань путовксозо Ине Отечествань войнань откертнеде ледстнематнень ванстомасо а онкставикс. Теке марто тёжат эйкакштнень превс путыця. Сынст ютксо Екатерина Романова артыцяськак. Ледстнемань вахтатне ды Николай Кручинкинэнь прявтсо поисксэ важодемась сонзэ туртов эрямонь покш пелькс. Вечкевикс тонавтыцянзо чачонть арты оймесэ. Флешбеки в голове, как был найден солдатский медальон, он, Николай Андреевич, с налобным фонарем. Когда рисуешь, вспоминаешь его заповеди, его слова, сложно переоценить и представить, что вот он просто взял и не создал это движение. 93 кавонзазь метрас артовксонть лангс туи ниленьгеменде ламо литрат фасадонь краска. Тюстнэнь човорить сеске, седе видестэ кочкамга. Бути панжадо менель ало шкинемантень пертьпельксэсь а карми пирявксокс, муралось анокстави зярыя чинь ютазь. Ды уш ней содавикс поисковикенть чачонзо вакссо ошонь ламо эрицят. Ну, разве можно забыть таких людей? Нет. Он очень много сделал, это, участвовал во многих поисковых отрядах. И я его очень это, часто это, смотрел по телевизору. Здорово, что уличная живопись в Мордовии развивается, фасады облагораживаются, все это очень радует глаз. И также здорово, что мы не забываем своих героев в лице вот поисковых отрядов. Прекрасно это все, замечательно. Муралонь артовксось изнясь «Навигаторы детства» весероссиянь теварсевксэнь труд наставника номинациясо. Лездась од ломантнень тевтнень коряс государствань комитетэськак. Юлия Проказова проектэнь арсицянть ды прявтонть бажамозо ламолгавтомс Сарансо туризмань таркатнень ды теемс тиринь ошонть седеяк парокс эрямга ды оймсемга. Когда мы, например, выводили эскиз, здесь проезжал работник, он остановился и говорит, а это вот Николай Андреевич. И я смотрю на него и такая понимаю, что все не зря, люди узнают. Ледстясынек те теварсевксэнть лувсо Константин Ушинский тонавтыцянть портретэсь мазылгавтызе Евсевьев лемсэ МГПУ-нь корпустнэстэ вейкенть. Курок ушодови важодема Ковылкина ошсо артовксонть лангсо. Екатерина Евстигнеева, Денис Мамычкин. Кулят.